Hurian ni Tuhan na hinulungan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikrat talahu tumangin hata ni Tuhan di bagasan partikianon martangnya kita. Debata Jehovah debata aman nami totok kami Tuhan mandok muliati Tuho. Disudi dinggan di basam asini roham na totong madungani ngulu nami. Jala di bagasa tiket Tuhan naneng tarulihay marhiti hiti hatam todim perbadia na manutui hami. Asa tung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Dabang day ng hata ni Tuhan nalahu patugun ha porsyat di bagasan tikyon di anek maisan buku perpasalmen bindu 10 siya. Amuka maisan na 8 rodia 15 o hata ni Tuhan. Sunding gado patik ni Jehovah tau si pasabam roha. Si tongdo panidangin ni Jehovah di pabisuk do natubuk marroha. Igordo patik ni Jehovah akas si pras roha. Pitado patik ni Jehovah di patiur do parnidaan. Pita ni parsobaon tu Jehovah do nahok totong. Hasitongan do aka uhum ni Jehovah tigor do sudina. Umarga do akai sian mas do sian sere palaki na gudang situtu. Tumonggi do akai sian situat ni loba do tanggule. Naposompe dapotan si paingot do hinorhon ni gudang do upa ni mangarado ti akai. Tugi si mau boto akka haliluon sese sama do dosa akka na sahuboto. Palua maluhut na posom siya nakka hagijang ni roha. Aso nang au dirajai. Disipe asa lias jala botor au siyan panglasyon na gudangi. Ope Salomo maroham dia kahata ni pamangaki. Do dipakatayon ni rohaki tujulo ni bohim. Ali Jehovah partano batu aku. Do siluluhonok au. Ido sahakna. Dihita saluhut na kadamang do dainang na hinulungan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu melubuk do tarotok. Molo markareta hita adong tabereng rajia hape dapat kehilip kita. Pasti tarot toko kita. Bahasa tarot toko kita alana taboto akahasalaan, alana taboto nang melanggar aturan kita. Alay molo adong jol mamanginang dang tarot tokon mame reng polisi na rajia nang pe napakehilimi bana berarti nang jujud do ibana salah. Na dihita salu na kadamang do dainang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Totu di bagasan parngolusi ganupari gudang do ruhut, gudang do aturan, gudang do akka udang-udang na di bain negaraton, na di bain ni ma patik ni debata, manang bibilta, dohot akka udang-udang di parsahu tao. Jala sa sitong na akka udang-udang, akka aturan, akka patik, na masa di bagasan parngulun si ganup palak, dada tujuan na neng manguhu. Alay asa tung mardala do parngulun ni jolmay, hobar turut asa denggan asa uli, asa unang tubuh akka perbadaan, asa unang tubuh marlomo-lomo di bagasan parngulun. Alay gurang do nakita, nagkasuguhon akka aturan. Ulang aturan jo do ima tadoki di bagasan parngulota. Hurian nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpuk jamitan nasahat tuhita dia pala partikianon
dihajongjokon parpasalmen ima si Raja Dapit do soal haulion ni patik ni debata. Dirajumi si Raja Dapit do patik ni debata mabengoluna dengan mabengoluna tigor jala mamasu-masu akan ngoluna. Aleni do ubana di do ibana di bagasana pawaluhon di turpuk jamiton sundeng gando patik ni Jahuba tau si pasabam roha si tong do panidangyon ni Jahuba di pabisuk do na tubuk marroha. Tigor do patik ni Jahuba akka si halason si palas roha. Pita do patik ni Jahuba di patir do parnidaan. Dia menyadari bahwa hukum ketetapan perintah Tuhan sesungguhnya itu memberikan kesejahteraan yang begitu luar biasa ke dalam kehidupannya. Dan marungutungut imana di bagasan patiki. Ale justru berusaha do ima si Raja Dapit asa totong hok nguluna. Asa totong ibana mardala di bagasan patik ni debata. Patiki dang maralo turuhan do pikiranna. Ale justru patiki di ulahon ibana dihapor se ibana. Di perhatutu ibana majamoton nguluna. Asa unang sarobang dohok portibyon. Majamoton nguluna. Asa totong ibana mardalan di bagasan lomoni rohani di mata. Maka dia mempersaksikan di bagasan ayat pasal 10 pitado pitani parsobatu Jahuba do nahok totong hasitonga do akka uhum ni Jahuba tigordo sudina umarga do akai sian mas do sian sire. Ini yang paling luar biasa. Patik ni Jahuba hata ni Jahuba umarga sian sire. Apa sonaro na manginang nelonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Gudang do jolma holang ala na mga luli akasiri akasi humisik dilanggar akaturan. Fakta do akar realita mang tabereng do senarion akan na korupsi akan petinggi-petinggi. Kenapa mereka sampai korupsi? Kenapa mereka sampai menghalalkan segala cara? Kenapa mereka sampai melanggar aturan? Yaitu untuk mencari kekayaan. Hulang ala na mga luli akasiri. HP di do ima perpesalmen umarga do patik ni debatai sian sire. Sian mas do sian sire. Nah gudang jadi tumonggi do dokon akai sian situ di loba. Maka kalau ada ditanyakan mana tumonggi aturan di debata. Ruhut ni debata. Kenapa dia sampai bisa mengatakan itu? Alana dihapor sa ibana patik ni debatai. Gabe penuntun kehidupannya. Manang majamot tongoluna. Asa gabe di jalo iman akka hinauli. Hinadinggan pasu-pasu ni debata. Pasu-pasu ni debata gabe partoap ibana di harajam ni debata. Gabe partoap ibana di ngolu saleling ni lelekna. Maka untuk apa dunia ini? Untuk apa emas, kekayaan dan lain sebagainya? Kalau itu membuat nyawa kita hilang. Kalau kita menjadi jauh daripada Tuhan. Ale perpesal mendaki. Dihangulun ibana. Di hari kotor ibana. Asa totong ibana. Mangulu dia kapatik. Nandilihon di debata di bagasan pangulona. Ido ubah di do ibana. Umarga do. Aka isian mas do sian siri. Tumonggi. Sian situ niluba do tanggule. Jala di bagasan ayat 12 do ibana mo say. Na posompe dapotan si payong do hinoroni gudang do upani na mangarado ti akay. Amang inang nelong di bagasan tuata Yesus Kristus. Gudang do memang jolma. Malanggar akka aturan. Gabi boy mamora. Alai molo ima malanggar aturan ni dibata. Cepat atau lambat. Siga donguluna. Maka apa yang boleh kita lihat di dalam kebenaran firman ini juga. Di do ibana do musenang. Tuisi maboto akka haliluon sese sama do sudi akka dosaku. Palua mahut na posomo. Jadi dirajumi ibana do musenang. Gudang do pihak kapatik na dilanggar ibana. Maka na dipangido ibana. Asa di dongani debata. Diodihot debata. Jala dipatuduh debata akadalan na.
asa marpamuati rohani di bata dia kapanglasyon na nasalahon. Amang inang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan jami tahun adong piga-piga hal nekot ima sirajumatta lao pahot nima hapor catta na parjolo hala julma na porsia ima tu debata dihangulu patik di debata tasulik dua manginang ngulut tegan umar sada-sada di bagasa ngulut ta si ganupari bohado par ngulut ta sa dia godang dua patik ni debata na terlanggar. Tapi lewat firman Tuhan ini kita mau diajak asa totong hok ngulut tadi baga sepatik ni debata molo porsia kita. Berarti tauran patik ni debata. Mangula patik ni debata berarti mangula lomoni rohani debata. Patik ni debata na didok na dada hulang patik na sapuli sambi. Ale patik ni debata na didok na lomoni rohani debata holong ni rohani debata naung dileo tu hita marhite-hite Yesus Kristus ikut tahilala ikut tajakut jala ikut taulakon. Maka orang yang percaya dia tidak akan pernah anti terhadap aturan dan peraturan, tetapi orang yang percaya di dalam Tuhan ikonima di halomo doa keaturan di negara dipakai pikiranna dipakai hadirionna dipakai ngoluna si gadupari asa unang marhalo tu uhum ni debata do tu uhum nadong di negara. Na padua damang day nang nolong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan hatan di Tuhanon nang diajarot wi tagan umar sada-sada. Jolma na porsia ikon mangaraduti dalan do pada ni debata. Jadi nasirado tata manginang dakkolang ngulut tasabik. Dakkolang ima artat tasabik. Ale sirado tata ima kapatik ni debat. Maka kita mau diajak supaya benar-benar hidup kita di dalam Kristus itu tidak lagi memikirkan soal harta dunia ini saja. Tetapi lebih memikirkan soal ima lomoni rohani di bata tasukum mana di bagas ngulutta bohado ngulutta si ganupari nunga sarubag do lomoni rohani di bata barang tao bohado ngulutta si ganupari nunga patudot akal lomoni rohani di bata mula parpesal me kido ibana umarga patik ni di bata sesere. Maka jangan lagi di dalam kehidupan kita melakukan pelanggaran-pelanggaran demi mendapatkan jabatan mon, demi mendapatkan ima kedudukan mon, demi mendapatkan akasih humisi mon. Jangan jual kebenaran itu, aturan Tuhan itu demi mendapatkan yang kau inginkan di dalam dunia ini. Sutung sega hita manginang. Dapat pudi sahali damang dainang adong maima sahalak parkobun sayur, parkubus sayur. Disadatiki diradoti ibana masudin ang atta kubun sayur non. Bagak ale kubun sayur non dipudi ni jabuna do sekitar 50 meter do masa sa jabuna. Alai diban ibana do tali sia jabunon saha imatu kubun ima sayur non. Sadatiki adong ma ropanuhor emanur ima sayurna itu hor di lehan baru disuku lima panhorom may bana wasa pola among behenommu tali sejabun sampai metu kubun sayuran hape soalnya di dauna ahmedok kunima perkubun sayur asa nong lilu pasa bulilu di doko nima panuhorom ma olo duspata ibalilu jadi mau bas orang olo lilu nah disadatiki musim salju ma di luar dinasida sudinang akta kubu sayurno tertutup ma jadi Roma musim panuhoron neng manuhor sayur
Dok ma badi do kebun sayur mi amang. Ahame do konima amatai. Bereng ma terus lurus yan talion di sima kebun sayur ki. Jadi talion do maban aso nang liluaw. Aso boto di dedo letok kebun sayur nang pe ditutupi aka salju ibana nina. Nah, damang din nolong di bagasat tuata Yesus Kristus. Nah kita pe di bagasan parngolay kosongon itu sa sitong na. Maka sian ilustrasi nang dipaingot tu hita patik ni debatahido mangaraos sudah kangoluta. Molotung pero badai salju roaka si taon roaka na naso hita halomohon roaka masih ragam hamaolon alay moloy mata tiup do pada ni debata patik ni debata hata ni debatai dan gabe lilu hita dan gabe talu hita dan gabe sumurut hapor syota alana patik ni debatai totong mangarang ngolutna asa totong hot di bagasa lomoni roani debata patik ni debata hata ni debata mabaik kita totong mangulu di bagasan hati gorang totong marsiho di bagasa lomoni rohani debata totok kita dijaga hod debata nang pegudak akka hasusaan na masa di bagasa ngulut tasigano pare. Amen martanya kita. Hupar hatu tuhami do tutu hatami Tuhan gabi patik na arga di bagasa ngulu nami. Alini Tuhan ajari hami asa hot terus di bagasan hatami. Hatami do gabi bohal nami di bagasa ngulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuh. Amen. Horas madita damang dainang Tuhan mangaramoti.